Аҵыхәтәантәи ҩымш ирылагӡаны абылтәы ҭаҭәарҭа аҭыԥқәа рҿы агәаранқәа шышьақәгылаз умбарц залшом. Уи еиҳарак иахҟьоит иахьатәи аамҭазы ҳреспубликаҿы абылтәы ҿыц иааргараны иҟоу ахьымаац азы. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, ҳреспубликаҿы аус руеит абылтәы наплак дуқәа ԥшьба, урҭ рахьтә акы ҳәынҭқарратәуп. Дара абылтәы Урыстәылантәи ауп ишаарго, аха аԥхын аамҭазы абылтәы аазго адәыӷбақәа агәаран рықәгылара рықәшәоит, ауааԥсыра мҩанызго иаҳа аԥыжәара рырҭоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра абылтәыда иаанымхарц ҳәа ишәаны, дара агәаранқәа рҿы игылоит. Ҳазрыцәажәоз ауааԥсыра излаҳарҳәаз ала, 10-15 минуҭ иреиҳаны агәаран иқәгылаӡам, ирласны ирышьҭуеит. Иара абылтәы аҟамзаара анырра шәнаҭама? Мы сегодня только спустились с Ткварчала. Выехали, и вот везде небольшие заторы. В общем-то, не так долго. Ну, мы в Сухуме живём. Сюда проехали заправиться. Услышали вчера, что бензин всё сложно, в очереди надо стоять. Вот, приехали. На Роснефти вроде как ещё больше машин, поэтому сюда приехали заправиться. Ну, очередь идёт достаточно быстро. Терпимо. А вы сейчас полный бак будете заправлять или как обычно? Ну, наверное, полный. Ну, как обычно, обычно полный, да. Уже третий день пытаюсь попасть на бензоколонку, не получается. Ну вот сегодня повезло, не так много машин, но отразилось очень негативно, потому что практически мало бензоколонок, азидовские вообще почти закрыты. Ну, Подорожник и некоторые по стране работают, Роснефть, допустим. Но всё равно очень негативно отразилось. Надеемся, что в скором времени будет новый завоз. А так, ну, терпим, что поделать, по-другому никак. Я буквально впервые за неделю заправляюсь, поэтому ничего особо сказать не могу. Давно ждёте в очереди? Минут 30. Пришлось искать заправку, чтобы где-то заправиться. Все заправки закрыты. Это не первый случай. Каждый раз лето приходит и дефицит. Сейчас вы полный бак будете заправлять или как обычно? У меня просто столько денег нету, как обычно, 20 литров. Иҟалап ас еиԥш абылтәы азымхара азҵаара акәымзаргьы агәаранқәа шьақәзыргылаз, ауааԥсыра иааҳарԥшуа ашәара акәзаргьы ҟалап. Атәыла напхгара ари азҵаара ахылаԥшра арҭоит. Иааидкыланы ҳахәаԥшуазар, мышқәак рыла абылтәы азымхара азҵаара рыӡбараны иҟоуп, аха иахьазы ари азҵаара аартны иаанхоит.